Mari sigunaken ibadah peanta senina-senina Mamre. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Moria. Happy ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Moria, Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Moria, Tuhan memberkati. Ras kita ertoto. I bas keriahen ukur kami, o Tuhan, i bas minggu enda enggo itaruhkenNdu Moriandu, Moria GBKP, 63 tahun. Sada umur si nggedang, umur si dem pasu-pasu. Meriah ukur kami, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Janah i bas ibadah PA Mamre i bas minggu enda, ate kami merenungken kataNdu sehubungen ras ulang tahun Moria GBKP. Uga Mamre, bapa i tengah-tengah keluarga, banci ncidahken keleng ate nandangi ndehara i tengah-tengah jabu. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Senina-senina Mamre, iogeken kami bagin pustaka si jadi renungenta, e me i bas Epesus 5 ayat 25 seh 30, bagenda kata Dibata. Kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus ngkelengi perpulungen, dingen ngendesken kesahNa guna perpulungen e. Kristus erbahan bage guna mpersembahken perpulungen e man Dibata alu kataNa, kenca ibersihkenNa e alu mbasuhsa alu lau. Tole pe, gelah iendeskenNa perpulungen e man Dibata alu dem kinijilen desken sekalak penganten diberu, bersih dingen la ersalah, la lit cungikna ntah ringutna, bage pe la lit si man pandangen. Perbulangen arus ngkelengi ndeharana bagi ia ngkelengi kulana. Kalak si ngkelengi ndeharana ngkelengi dirina kap. Labo pernah lit kalak elem-elem nandangi kulana, tapi ipekena-kenana dingen ikawalina kulana e, bagi Kristus mpekena-kena dingen ngkawali perpulungen. Sebab kita me ringring kula Kristus. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, minggu enda, tepatna tanggal 16 Oktober, si peringeti 63 tahun kategorial Moria GBKP. Selamat ulang tahun man bandu kerina Moria kami i bas gelar Mamre se-GBKP. I teruh tema engkelengi ndehara. Mari sirenungken Kata Dibata i bas paksa enda. Pertama-tama ateku ngataken maka tidak ada seorang pun, dalam hal ini suami tentu, dapat mengasihi istrinya kalau ia tidak berada di dalam Kristus. La lit si ngasup. La ngasup Mamre engkelengi ndeharana adi la ia nggeluh i bas Kristus Yesus. Engkai? Erkiteken sumber ulu kekelengen e, e me Kristus. Ras hanya i bas Kristus ngenca. Ya. Maksudku labo ngataken maka di luar Kristus atau orang yang tidak percaya kepada Kristus tidak bisa, tidak sanggup mengasihi. Tidak. Yang saya mau katakan bahwa kualitas, bobot kasih sama seperti kasih Kristus hanya bisa apabila orang itu menerima dan percaya kepada Kristus Yesus. Nah, jadi jelas. Senina-senina Mamre, ateku ngatakenca terdauhen maka kekelengen, kasih yang sejati, kasih yang murni, kasih yang tulus, kasih si tidak mengenal pamrih, si biasa igelari kasih agape, agapao. Itu hanya dapat diwujudkan oleh orang yang percaya kepada Yesus. Hanya oleh orang yang percaya kepada Yesus. Jadi, kekelengen e memang lain kualitas, lain kadarna. Ya. Tingkat kadarna ibarat logam mulia ndai, lit kadarna si mejile, lit si kurang, lit si sangat kurang. Jadi emas umpamana lit 24 karat, lit 22 karat, mungkin lit suasa, mungkin lit kai si lebih rendah tu, si lebih tinggi kai ia, berbeda-beda. Kerina e logam mulia. Adi emas ndai kerina e emas. Tapi berbeda-beda tingkat bobot ras kadar. Ayat 25 ndai ikataken maka, "Kelengilah ndeharandu bagi Kristus engkelengi perpulungen." Bagi Kristus engkelengi perpulungen. Bagi Kristus. Agape, sada istilah Yunani, si ertina cinta yang tidak mementingkan diri sendiri. Kekelengen si la sitik pe ngukuri kerna keperlun diri sendiri. Cinta tanpa batas. Cinta tanpa syarat, ya, la ersebab, ya, i bas Inggris nina unconditional love. Dalam segala situasi, dalam segala keadaan, itu agape. Agape la pernah egois. La pernah ia rukur guna dirina. I bas 1 Johanes 4 ayat 7 ras 8 ikataken maka kasih itu sendiri adalah Allah. Kasih itu Allah. Jadi makanya Ndai kataken kami, di luar Allah. Kalak si la ersada ras Dibata, la ia pernah ngasup ncidahken, ngelakoken kasih agape, kekelengen si, ya, murni, si sejati. Senina Mamre, si nikelengi Tuhan. I bas bimbingen PA-nta, i bas bagin kata penaruh, iperhadapken penulis kita sada penungkunen. I bas kata penaruh, nina, lit denga nge Mamre enda engkelengi ndeharana bagi Dibata engkelengi perpulungenna. Masih adakah Mamre ini yang mengasihi istrinya sama seperti Kristus mengasihi jemaatnya? Kecil sih berarti. Adi la lit kata bagi Dibata engkelengi perpulungenna, la masalah. Gampang jawabsa. Adi umpamana, lit denga nge Mamre enda engkelengi ndeharana, lit, tegas. Tapi adi bagi Dibata engkelengi perpulungenna, sama seperti Kristus mengasihi jemaatnya, yang rela mengorbankan dirinya, yang rela menderita, yang tidak pernah memikirkan kepentingan sendiri. Tunggu dulu. Ini masih perlu dipertanyakan. Memang penulis bimbingen enda, panditanta labo ia, ya, ikatakenna enda labo perlu iperdebatken. Tapi si perlu irenungken. Ertina senina-senina Mamre, iakap kami penungkunen enda jadi sada pertanyaan perenungan yang cukup mendalam man banta Mamre GBKP i bas rangka ulang tahun Morianta i bas tahun enda. Terlebih i bas situasi genduari, pandemi COVID-19 ras dampak-dampak negatifna. Ekonomi jabunta rata-rata terganggu. Penyakit sosial pe berkembang. Ya, pergaulan bebas, seks bebas, narkoba, mungkin perjudin pe. Si kerina enda tanda maka enda dampak. Dampak nandangi, si berdampak nandangi jabu-jabu kalak Kristen. Situasi khususnya ekonomi enda sangat berpengaruh i bas keharmonisen jabu. Lit denga si begi terjadi paradigma lama. Umpamana, ndehara e ikataken diberu tukur-tukur. Dalam arti kata, lit denga konsep pemahamen paradigma berpikir si bahwa lit kelas sada, lit kelas dua. Diberu kelas dua, dilaki kelas sada. Seh maka terjadi i tengah-tengah keluarga kekerasan dalam rumah tangga, KDRT. Mungkin persentasena genduari enggo menurun, puji Tuhan. Tapi patut sirenungken maka kualitas kekelengen si ilakoken Mamre si bali ras keleng ate Kristus man perpulungen, e perlu denga ras tetap jadi perayaken, jadi perjuangen terus-menerus man banta kita kerina Mamre gelah bobot kualitas, ya, kemurnian keleng ateta enda tuhu-tuhu agape, bali ras keleng ate Kristus man perpulungen. Si igelari kekelengen kasih agape, i ja la lit i je guna keperlunta, tapi pelin-pelin pengorbanen. Malah wajib kukataken maka tidak ada kasih kalau bukan tanpa pengorbanan. Yang namanya kasih harus ada pengorbanan di sana. kasih kekelengen la bias, terjeng la kita ngarapken balas atau imbalan bas kalak si deban. Tapi i bas engkelengi e, semata-mata kesedianta guna berkorban. Engkelengi ertina menghambakan diri, menghambakan, memberi diri untuk kepentingan, untuk kebaikan, ya, untuk kebahagiaan orang lain. Sada contoh. Pernah sekali pengakun sekalak mambe, sakit ndeharana. Ya, lesek atena. Lesek atena, susah ia. Makana lenga pe jam man iendik-endikna gelah man min ndeharana. Gelah pan min tambar e nande si anu, gelah madan kam. Kan secara kasat mata, ise ngatakenca bahwa e la keleng atena ndeharana. Tapi jujur, Mamre enda ndai ngakuisa nina, ya, setuhuna labo erkiteken ban keleng kal atena man ndeharana. Tapi erkiteken, ya, enggo tulpak, enggo lanai lit si mperdiateken ia. Lanai lit si erban kopina. Lanai lit si nangger nakanna. Susah ia. Secara kasat mata, sikataken enda keleng atena, tapi setuhuna ia erkeleng ate man dirina. Sebab iukurina i je guna kepentingenna, guna kiniulinna, guna kebaikanna. Hati-hati. Mungkin ta lanai lit bage genduari, tapi ya, enda cara contoh pendekatan uga kita mengukur, menilai kualitas, kadar kekelengenta kita Mamre man ndeharanta. Senina Mamre, kita ngasup engkelengi, khususna engkelengi ndeharanta. Adi kita sadar maka kita, ya, setara. Ya, diberu labo kelas dua, dilaki labo kelas sada, setara, lit kesetaraan gender. Adi lit kesetaraan, kesadaran kesetaraan gender e nge erbahanca maka kita ngasup engkelengi temanta, ndeharanta. Dilaki ras diberu seri muliana i lebe-lebe Dibata. Seri statusna i lebe-lebe Dibata e me radu-radu ahli waris Kinirajan Surga. 1 Petrus 3 ayat 7. Lalu bage ikataken bas 1 Petrus 3 ayat 7, adi ngasup kita engkelengi ndeharanta alu tulus, alu bage pertotonta pe la terhalang kempak Dibata. Pertotonta pe njulus pinter ia man Tuhan. Banci jadi nungkun ukurta. Banci kin kita bali ras Kristus i bas Ia engkelengi perpulungen? Banci kin kita seri ras Kristus i bas engkelengi? Jawabna, lang. Ndigan pe kita labo banci seri ras Kristus, jelas. Tapi lang tidak sama dengan kita la berjuang. Lang la berarti kita, ya, tidak berusaha. Memang ndigan pe labo kita banci engkelengi bagi Kristus engkelengi perpulungen. Tapi ada usaha, ada perjuangan, ada keinginan untuk hari ini lebih baik dari hari kemarin dan seterusnya. Arah penampat Kesah Si Badia, tambah warina, tambah kami kualitas kemurnian kekelengenta man ndeharanta, bage pe man kalak si nterem. Reh sempurna kekelengenta. Senina Mamre si dikelengi Tuhan, e maka selamat berjuang, ula pernah puas erbahan kekelengen, erbahan si mehuli enda. Jangan pernah merasa cukup, enggo bias, enggo mejile kekelengenta, tapi tetap Berusaha lebih baik, lebih murni, lebih agape. La lit je unsur-unsur kepentingan si deban. Pengorbanan, menghambakan diri. Senina-senina Mamre, ya, kai banci sibahan i bas ulang tahun Morianta sekalenda. Jajuka me kita rikutken bimbingen PA-nta. Cuba si, ya, tulisken i bas sada kertas. Lima kelebihen ndeharanta. Situlisken sada, dua, telu, empat, lima, jenari kari sibereken man ndeharanta. Kerina jelma membutuhkan pujian, penghargaan. Lima saja situlisken. Menyenangkan hati orang adalah suatu ibadah, salah suatu hal yang berkenan bagi Tuhan. Sekali nari selamat ulang tahun man Moria GBKP, Tuhan si masu-masu. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, sipuji Tuhan, janah sisehken persembahen pengataken bujurta, i bas si siendeken sipuji Tuhan, hidup ini adalah kesempatan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi beban. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. YouTube channel, Helga Oku. Senina-senina Mamre, ras kita ersada i bas syafaat. Terpuji Kam, Tuhan, arah ibadah kami minggu enda. Terpuji Kam, Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami. Terpuji ras ermulia Kam, Tuhan, arah keriahen ukur gerejaNdu i bas 63 tahun Moria GBKP, iarap-arap Tuhan, ipakeNdu jadi alatNdu tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu kerina MoriaNdu, pasu-pasu gerejaNdu GBKP. Tuhan Dibata ertoto kami ngendesken kegeluhen kami man Tuhan. Gelah Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami kerina, MamreNdu japa pe, terlebih i bas situasi-situasi si seh genduari langa bersahabat ras kami erkiteken pandemi COVID-19 enda. BerekenNdu hikmat man kami kerina MamreNdu, Tuhan. BerekenNdu semangat pengarapen si paguh, gelah ngasup kami ndalani kegeluhen kami alu tetap mengandalken Tuhan. Alu kami tetap nggeluh nehken kekelengen bagi Kristus engkelengi perpulungenNa. Enda sada perjuangen man kami si la pernah ngadi, si terus-menerus KesahNdu si Badia pengasup kami. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu kerina jabu-jabu kami, pendahin, usaha, ras bage pe anak-anak kami. Aloken Kam toto sembah kami, Bapa. Reh kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus si enggo ngajari kita ertoto si belasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, Shalom, salam sehat man banta kerina.